Hola, buenos días. Hoy nos saludaremos para iniciar una nueva semana y esta semana vamos a hablar de muchos animalitos. Entonces vamos a saludar a los animalitos de la granja, sí. Y algunos que nos acompañan, miren, en este tablero vamos a pintar a los animalitos y les vamos a cantar para saludarlos. Bueno, entonces primero le vamos a cantar al marrano. Viene bajando del monte esta mañana temprano una linda marranita con su marido el marrano. Tralala, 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 tralala. Muy bien, marranito. ¿Cómo es el marrano? Oink, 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 oink. Eso. Ahora le vamos a cantar a la mariposita. Mariposita que está en la cocina haciendo chocolate para la madrina. Poti, poti, pata de palo, ojo de vidrio y nariz de guacamayo. Yo. Miren qué linda la mariposita. Y ahora sigue, ¿cuál animal? ¡Ay, a la vaca! La vaca Lola, la vaca Lola, tiene cabeza y tiene cola y hace... ¿Cómo hace la vaca? Eso. ¡Ay! Y también al caballito. Corre caballito, corre sin parar, que si tú te cansas yo te voy a dar agua de panela en una botella, agua de limón en un botellón. ¿Cuál es el caballo? ¿Cómo es el caballito? ¿Y este cómo hace? Sí, ¿cómo hace la vaca? ¿Y el marranito? Oink, oink. Saluda a los amigos. Dile hola, amigos. Los animalitos, muy bien. Saludamos a todos los animalitos. Eso. Y hoy vamos a trabajar muchos animalitos también y durante la semana y nos vamos a divertir. ¡Bravo! ¡Chao!